Мин 61 чылда Чӱлдегі читі класс. Читі класстығ школаны тоосхазар? Я, читі класстығ школа. Ол иргі школаны, я? Иргі школаны тоосхам. Анаң хайдар ӱгренерге парчазар? Анаң Абаканзар парғам. Абаканда педучилищезер кір. Анда 65 чылда тоосхам. А педучилищезер ам даа палаҷах полып кірчезер ӱгренерге, я? Я, 14 частығда парғам городсар. Иди алҷаңнар, я, ол времяда, ол тустарда? Я, педучилище тіп адалҷаң. Гимназия нимес. Пірдее. Анаң нинҷе чыл анда ӱгренерге кирек полча? 4. 4 чыл, я. 18 частығда ӱгретчі полып сыхчазар, я? А, я, 18 частығда. Пеер килгенде минің ӱгретчілерім мағаа чоо поғдар сыхханнар. Мағат, хыйғаҷах, а пістің анда Антонина Павловнаның Кичееваның ӱгретчізі Надежда Николаевна Зимина полған. Ол: «О, — тіпче, — Валечка, ты Тонечкина ученица», — тіпче. Позы чоо махтаҷаң пісті. Математикадаң уғаа мағат ӱгренчебіс. Мының анда нинҷе піс, 304 хызыҷах пардыбыс па? Ікізі чахсы хоныхтаңнар. Ӱзӧлең тоосхабыс. А прайзы чахсы тоосхабыс. Боргоякова Раиса Константиновна полған, ол изен нимес, ӱреен Вильтреков, Оля нименің, танчызың. Я, я, я. Олардың іҷезі полған. А пірсі Роза полған. А анызы тоже покойница, Кузьминична. Тоже ол ниме хайда, Пирікчӱлде алай ба, Югачида тоғынды ба. Паза институтта ӱгренчеткенде кураторым полған Николай Георгиевич Доможаков. Илбек кізінің холында ӱгрентірдер, илбек. О, ағаа тілбесчі полғам. Пістің педучилищеде хакас тілін уғаа мағат заслуженный ӱгретчі Агния Фёдоровна ӱгреткен. Анда Троякова, я? Я. Ол Агния Фёдоровнаның ӱгретчілері первый партада одырҷаң. Урок парча, диктанттарны прай мин сыныхтаҷаң. Харағының хомай полған союн. Анаң одыртсалар, Валечкалар. А мин ноға-да Валечкалар тіҷеңнер мині. Ну, ачыныстығ полғадыр, а, кӧрчем чииттегі сомнарыңны. Хайди ачынмас. Анаң, ниме, соғыста кем, Валерий Семёнович Бурнаков полған, Асхыста тоғынған, покойник ох. Анаң піске урок парчатса, саслапчалар. Валечка, хайди полчазың? Ол ох тур. Анда кізіні саслапчалар тіпче. Иркісчең. Пісті урокты иди иркісчең Николай Георгиевич. Николай Георгиевич Доможаковтаңар чоохтап пиріңер, хайдағ ӱгретчі полған ол? Ол чаада араласпаан полар. Пісті хырыспаҷаң ол, иптіг ле чоохтаҷаң. Пірее ниме кирек полза, ибізінзер хырыҷаң, оолахтар андар ла пар килҷеңнер. Азыранарға Хакасия гостиницадаң піди почта, я, почта. Ну вот анда вот литераторлар туразы сағын. Вот, анда полар. А паза мин соонаң ікінҷі курстаң килібіскем. А, ну, ниме, мин аалзар килібіскенде, Сталинда тоғынғам пір чыл. А минің подружкам, ниме, педучилищеде ӱгренген, Сталинда тоғынтыр. А мин, ниме, соонаң 20 чазымда тӧреен кӱн иткем. Валерий Семёнович Бурнаков мині, ниме, хайдағ-да оолға тут парған. Оттағылар че, хыс сығар пир тіпчелер. Анаң хыс сығар пир, че парғам хыс сығарарға. Анаң, а, Тӧреен кӱнім пис ле кізі иткебіс. Валерий Семёнович Кибірийде покойница, ікізінің покойницалар. Мин полғам, няня тойға парыбысхан от сары. Мам полған. Анаң олар кір килгеннер, ниме, ибзер пасчат кір килтірлер. Анаң мині чӧптеп алтырлар, мині тут парарға, ирге тут парарға. А, пирібістірлер, я, сірерді? А, мин тизібіскем. А, тизібіскезер. Иртеннӧк няненең хада сӧйлегеріс сӱргенҷе, нинҷе, 4 часха читіре. Нянені, Евдокия Петровнаны, аны тіпчезер бе? Я. Няня, няня, мин всю жизнь няня, міне, піс іккелең няня. Ол, ниме, Минусинскийде культпросветте ӱгренген. А Жанна хыс чағы пар полған аның. А кемге ӱгренче ол анда Минусинскийде? А, культпросветте завклубха ӱгренген. Анаң айлан килче, мында тоғынча, завклуб полып, я? А ол, ниме, Кендірлігде тоғынған. Анаң Верхоаскизте чуртаан. Анаң мында киліп почтада тоғынған. А мында завклуб полбаан. Завклуб полбаан? Мында полбаан. Олаңай ла культура тоғынчазы полған, я? Архивті кӧзіткеннер ГТРК-ның. Анда тіпчелер, ниме, культура тоғынчазы полған. А пӱӱнгі клубты чарир поларҷых па аның адынаң адап саларға? Ол мында тоғынған нооза? А, пілбинчем, чон хайди чоохтир, пілбинчем. А ол клубта мында полбаан, мында завклуб полған Паша Боргояков. Кӧбізін няня почтада тоғынған. Позының. Газета таратчаң ма чонға? Я. А, начальник полған. Почта пастығы полған. А Верхоаскизте тоже почта пастығы полған, а Кендірлігде ол завклуб полған. А ол пісті Матов ӱгретчең нимеге, хазых тызарға ӱгретчең пісті. А позы мағат хазыхтаан ма? О, мағат, мағат чох. Хайдаң ӱгреніп алған полҷаң иди? Минусинскийде чуртап киліп пе? Минусинскийде пілбинчем, аалда пістің хазыхтар прай тадарның ӱгренгеннерінзі. Аның хорғада чӧрзебіс, Витя Боргояков хайниннер че, олар даа анда Асхыссар парғанда пір хати хатхырғабыс, ниме, сарнирға таппин халғабыс, ол хада, ниме, сарнап чатхан оларды. А оларды хазыхтар тіп кирбинчеттірлер. Клубтар. Анаң олар прай тадар аалда, пістің аалда чуртап, прай тадар пол парғаннар. Орыстар мында прай, пістің класста Смолин ӱгренген, ол четвёртый фермадаң полған. Боротаев ол Орчыдаң полған, ол начальный класстарда, анаң соонаң читі классха читіре олар ӱгренгеннер. А ӱн тадарлар пол парғаннар. А хайниннер олар вообще. Пос кізілер, я. Я. Анаң армияға парғанда ниме тіптір. Тадарларның чалғызаанызым тіп письмо пастыр. Андағ анекдот искем мин, кем иди пасчаттыр? Кузнецов че, четвёртыйдағы, я, Кузнецов. А ол амғы Кузнецовтарның кемге киліс ол? Олардың харындастары полған. Федя нимелердің, Климка, Клим Федяның ачазы полар. Клим Кузнецов иди пасча ба? Я. Чалғызаанда тадардың тіпче бе? Я. А позы омазы орыс, я, аның. Я. Антонина Павловна, хаҷан тоғас парчазар сірер? Мин Антонина Павловнаның холында ӱгренгем. Кічігдең ала математикадаң мағат ӱгретчі полған. И, ниме, заслуженный ӱгретчі, Антонина Павловна математика ӱгреткен. Пазы аның соонаң Антонина Павловна, Степанида Павловна Боргоякова, Чепцаракова полған, покойница. Иосиф Вена, ам Калининде завклуб полча ба, алай, аның оолғы. Вениамин Боргояков. Я, я, я. Жаркиннің устағҷызы, я? Я, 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 я. Вот ол Чепцаракова. Ол пу чылда ла ӱрен полбазын. Аны чахсы пілбинчем. А Антонина Павловна мында тоғынғанда, Нина Сергеевна, ниме, Георгий Павловичтің ипчізі полған. А олар, Нина Сергеевна Коврыгина, олар ӱс Ярославльдің учительский институт тоозып килгеннер, ӱс Сибирьдері. Пістің мында тоғынған Ольга Алексеевна математик полған, Зоя Титовна русковед полған, а Нина Сергеевна полған биолог, химик. А олардың ікізі, ниме, парыбысханнар. А Нина Сергеевнаны Георгий Павлович армиядаң килген, ниме, моряк полған, но ниме, а Нина Сергеевна уғаа иптіг, ниме, хызыҷах чиит тіпче полған. Уғаа мағат кізі полған. Мин начальный класста. Начальный класстар. Начальный класста тоосхам. Кічігде полған ползаң, орыс тілі апарҷаң полғазар? Апарғам. Соонаң ол саңай, я? Я, соонаң. Мин анаң институтты заочно тоосхам. А заочно тоосхам мин Галина Казачинованаң хада тоосхам. Хада ӱгренгезер бе? Хада ӱгренгебіс заочно. Андрей Халларовтаң хада заочно ӱгренгебіс. Читіре. Мында тоғынчатханда мині Георгий Павлович Кичеев ӱгренерге. Пар ӱгрен, читіре ӱгренгем. А Галина Григорьевна Казачинова идӧк заочно ӱгренген ме? Заочно ӱгренген. И Халларов идӧк, я? Хадох, заочно ох ӱгренген. Экзаменнер тударға килзе, тоғаспасчазар, я? Я. Оларның хада. А Казачинова, ниме, Абаканда чуртаан. Ол пір палалығ апчағынаң чарыл чуртаан. Тоғынҷаң, ӱгренҷең, а хайда тоғынған Галина, пілбинчем, редакцияда тоғынған полар ол. А издательствода тоғынған ол, кажется. Тоғынған, ӱгренген иди, я? Тоғынған, ӱгренген, пір палалығ полған. А Халларов, ниме, семьялығ тоже полған. А Татарова Валентина ӱгренмеен сірернең хада? Ол чииттір. Ол чиит, я? Чиит. Иди сірер заочно ӱгреніп полчазар, хакас тілі, орыс тілі ӱгретчізі полчазар ба? Я. Анаң хайдағ чылда, ниме, пу предметті улуғ класстарда апарчазар? Улуғ класстарда мин 68 чылдаң. Мин ещё 68 чылда мында килгем, воспитатель полғам продлённый группада, интернатта. Анаң Георгий Павлович, ікі палалығ полғам. Виканың хада кем? Володя. Володя, уже парлар, я? Парлар. Анаң, ниме, паза хайдар парам. Ӱгренерге иди ысхан Георгий Павлович мині. Никита Михайлович завуч полған, Георгий Павлович директор полған. Уғаа мағат коллектив полған пістің. Прай ӱгретчілер хыйғалар полған. Уғаа пілістіглер полған. Прай базовый школа полған. Областьтаң килҷеңнер, улуғ комиссиялар, открытый уроктар ла пирчебіс, открытый уроктар ла пирчебіс. Тілерге, ниме, пос салынарға пирбеҷеңнер, я? Ол сыныхтағ, сыныхтағ, сыныхтағ. Пір, пір, анаң ікі смена тоғынчабыс. Ікі смена тоғынмалза, иирде кӱннің собрание, ниме, хор, политзанятие, алай, ниме, ещё ноймалар, класс тоғынҷызы полғам. Ікі выпуск, 10 класс тоостырғам. А мында минің міне ӱгренҷілерім. Пу восьмой класстағы нинҷе. Соня нимелер, мамаң ниме, андох полар. Соняны ӱгреткем, уғаа хыйғаҷах полған. Сурыбызарға иткем, хайдағ саблығ кізілер ӧскір салғазар, кемнерні ади чыхсар? О, Минің ікі врач, Анжела Константиновна Бурнакова, ол Кызласовта Сафронова полча. Пастых полча ол больницаның. Пірсі Иптышева Света, тоже врач, Красноярскта іккелең тоосханнар пір курстың. А Читігеннің пастығы Ирина Чустугешева полча, я, я. Албычакова, Албычакова ол минің ох ӱгренҷім. Ол Чулдаң ба? Оттаң. Оттаң. Анаң Занета Ананьевна міне. Сірернің ох ӱгренҷілерің, я? Минің ох ӱгренҷім, олар мындох хайда-да. Сірер оларның класс устағҷызы полғазар? Класс устағҷызы полған. А ӱгреткезер орыс тілінең? Я. А хакас тілін апарғазар сірер? Хакас тілін начальный тілі. А математикадаң апарғам. Математикадаң Михаил Николаевич Тахтобиннең хада тоғынғабыс. Антонина Павловна парыбысханда, Стефанида Павловна декретке парыбысхан. Анаң математика ӱгретчізі полған, киліскен. Міне пулар пу. 84 чылда міне кӧргемнер мында. Ария Фёдоровна танып салдым сағам ох. Ну, я. Сірер пу. Іккелең пір выпуск, 84 чылда сығарғабыс. А, ікі ӱгретчі, пасхалары ӱгренҷілерің, я, прайзы. Прай пасха ӱгренҷі міне, Анжела, кем, Алёна Кызласович, Герасим Прокопьевич, Вера Ефимовна, міне, Занета, міне. Сельсоветте тоғынчатхан прай Алла Алексеевна, Эльвира Николаевна, прай олар минің ӱгренҷілерім. Адыгаева тоже уғаа хыйғаҷах хызыҷахтар полған. Грамотный. О, мамаң Соня Михайловна андағ полған. Міне. Иди сірер школада нинҷе чыл тоғын салғазар? Нинҷе чылға читіре тоғынғазар? 33 чыл тоғынғам. О, тиксі стаж, я? Я. Ветеран труда, в общем, медалім тікті. Хайдағ чылда тынағға парыбысхазар? 96 чылда минің инфаркт пол парған. Инфаркт? Анаң, я, инфаркт пол, ниме, 2 чыл больницада полғам, прай больницаларда, прай чат чӧргем. Пу палалар сірерні иди инфарктха читіре ит салғаннар ба? Анаң кӧрбинчезің бе, ол хайдағ школада тоғынғабыс, суғ школада тоғынғабыс, азахтарымның, ам, ниме, пас чӧр полбин тайах тіп чӧрчем. Пісте ӱгренчеткенде соох полған ол школа. О, хайдағ соох. Мин начальный класста мындағ подушечка тіктірчем родительлерді. Удурзыннар. Удурзын. Соох парталарда. Я, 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 я. Чӧрчезің, кабинеттең кабинетке чӧрчезің. И соохта хайди поларзың. Ниме, ағырығ хызыҷахтар и оолахтар даа ағырығ полҷаңнар. Анда тӧрт-алты урок ползын. А одыр кӧр. Анаң ол пірее палалар, ниме, ӧс парып, ам пала даа табылбинчалар. Вот, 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 вот. Вот ол соох школада ӱгреніп, иди пол парған. Соох школада. Ам прай ниме чахсы. А хайди піс, а кип-азахта хайдағ полған. Мин начальный класста ӱгренчеткенде школадаң іҷемге полысчаңнар. А ол іҷем минің нимеде тоғынған, техничка полған школада. Анаң пастап, ниме, совхозта конюх полған. Ниме, хыра тоғызына чӧрҷең. Прай нойма только тоғынмаан ол. Аалда чуртапчаң кізі прай ниме тоғынчазың. Почтадаң пенсияға сыххан. Почтадаң Нижний Тёяға аттығ, хыс тооза, чай тооза, аттығ чӧрҷең зе, пір хаңааға толдыра, ниме, посылкалар тарт чӧрҷең, ахча, пистолеттіг чӧрҷең. А ол, пистолеттіг? Я, ворошиловский стрелок полған, чаа тузында ікі похоронка алып алғанда, чааға парарға тимнентір. Харындазын читір салған, апчағын читір салған. Вот и Ворошиловский стрелок аттарға ӱгренерге чӧрҷең полтыр. Вот иди аның, тіпче, іҷем тағыпха тартхам, тіпче. А, ниме, уже сыдас полбин, тағыпха тартхам, тіпче. Анаң бабушкам, кирҷем, анызы тіптір, иди полба, тіптір. Тағыпханың син пірдее ниме ит полбассың, тіптір. Арағы іспе, палаларың кем азырир, тіптір. Іспеем ох, тіпче. Іҷемнің тағыпханы тастабысхам, тіпче. Ну, ол ӧр чуртаанза, я? Я. Нинҷе частығда парыбысхан? 80 частығда. Ну, мин аны кічіг полғам, оңнапчам, Таисия пічік сағып чуртапча аның туразында. Ну. Чӧрчеткенін пілчем мин аны. Ой, чӧрче, чӧрче, кемнің ой, вроде чалғыдаан чуртапча. Я. Анаң піс Евдокия Петровнаны іҷемнең хада, ниме, 8 чыл кӧргебіс. Парализованный, чатхан ибде. Чаны тоғысха парчатса, сменадаң чӧрчебіс, а мин парализованный. А аның няня, ниме, чоохтаҷаң, а мин пас полбинчам, холым, оң сарым ниме ит парған, инфаркт пол парғанда, пас чӧр полбинчам. Ам даа мин ікінҷі группа инвалидностьпын. И піди ниме ит полбинчам за. Холым вообще ӧӧре кӧдірілбинче. Анаң минің очередь полған, чаны иртен алай обед соонаң парча ікі смена. Анаң чӧрчебіс. А іҷем пурнада ӱреп парған, аның чӱрегі сыдабаан, туңмазын кӧріп иди. Евдокия Петровна пол парча, я? Я, туңмазы, родной туңмазы. Аның Евдокия Петровна. Иди пол парғабыс піс, пірдее ниме итпеен. Ачырғанчам, няняның пірдее тахпахтарын даа пас полбаам. Диктофон полған полза, пазарҷыхсыбыс. Радиода пар аның ӱні. А, ӱні аның мында ла, ниме, Алексей Михайлович, Алёша, анаң ары іҷенің часказын пасхан, а ол іҷенің часказын тігзері Молдавиязар пар киліп, аның пасхан, ниме, сарыны аның. А кӱскӱ хараларда ол, ниме, няня, чиит ӱрееме, аның прай ол сарыннар кізінің, минің пластинка полған, пір пластинкам Москвада ниме иткен, пасхан пластинка пар. А анда музей асырғышхабысса, хай, итчең кізі чоғыл, чаны полған полза, хазых полған полза, идерҷік прай. Евдокия Петровна музейін ма? Я. Ну, хыйға сағыс турды. А, прай аның нимелері полған, прай ам видеокамералар сур салған, Алёша. Ана пластинкалар поларға кирек. Мин Тероканаң сурғам, мин тіпчем, пірее ниме халған ма тіпчем. Пірдее ме чоғыл теен. Терока ноо ниме пілче ол. Пірдее ниме, ол анда няняның ниме, чаны прай Лариса Леонтьевнаға чыығдыр салтыр Терокадаң. Чазырых ол видеокассеталарны. Ам Наташа. Арса Лариса Леонтьевнада пар. Лариса Леонтьевнада полған. Ам Наташа че, Таис няняның Наташазы. Я. Ол аның видеокамераларын ікі коробка апарған. Лариса. Ну, значит, анда полар. Ам Абаканда. Наталья пиҷекте полар. Я. Вот анда, а ол музейге хайдар, музейге пирібіскен ме, алай, а мин тем, Наташа тем, ниме, пир тем, ниме, видикке суурып аларға посха. Чаны піске ибде чыыл полза ла, анда кӧзідерге пирҷең. Харанҷаң. Ам азы чох, парыпты. Ам, я. Парыпты. А пір полбинчам мин аны. Наталья пиҷекте полар андағда. Аны сурарым. Аның Наташадаң можно. Хайдар иткен ол аны. А пазы пілбинчем. А чаны, ниме, Няня медицинскийде ӱгренчеткенде, Жанна Багратта 2 чыл чуртаан. Ағырған, ниме, мында школа соохта чи, чылазых, ниме, чоғылынза. А син тоже тігі тапочка пар. Чылығ носки кизіп ал килгем мин ӧтін. А чоохтап пиріңер, ноға Жанна Георгиевнаның ады Ждана полып парған? А, ждал, ждать, от слова ждать. Ӱр саған. Ӧнетін иди адап салғаннар ба? Я. Ӱр саған пала полған. А, пала саған. Я. А та киліспинчеткен ме, пала табарға? Я, пала та полбинчеткен няня. Аның Ждана, чистем аны Ждана тіп адап салған. А Жанна ағаа, ниме, хынмаҷаң, ол сӧске Ждана. А тігілер, ниме, Ждана, Ждана. Вот от слова жданный. Евдокия Петровна аны Ждана тіҷең, я, алай Жанна? Жанна тіҷең. Жанна тіҷең. А Жанна полза хынмаҷаң. Анаң ары ниме итчем зе. Кӧр, хайдағ пістің, хайдағ коллектив полған. О, хайдағ мағат пістің ӱгретчілер хаҷаннох, ниме, поларҷыхтар, хор поларҷых, народный хор поларҷых. Хайдағ, о, четырёхголосый полҷаң. А мин ам ӱнім пірдее чоғыл. Пірдее чоғыл. Мының алнында полҷаң, я? Второй голостың сарнаҷым ансамбльде. Хайдағ сарыннар сарнаҷаңзар? Тадар сарыннар? Тадар сарын. Кем пасхан сарыннар полған? Прай Челбораковтың сарыннарын сарнаҷаң. Челбораков ӱнетін килҷең пеер пістің школазар. Пас поларға, я? Я, пас поларға. Аның, мына кӧр, хайдағ. Мынызы Стюр няньның оолғы. А мынызы Вовик, Москвазар экскурсияға чӧргем. А мында Роза Степановна, Татьяна Тимофеевна пірдее руководитель поларға хынмаан. А ну и мағаа магазиннерге чӧрерге кирек. Аха. Чиркеен арах полған ма? О, ахчалығ полҷаң. А піс андағ ахчалығ полбаабыс. А мин палаларымны Вовикті ле ал чӧргем. А мында кӧр Шушенскийде. Ам Шушенскийдің кичее ты супер те сарнабыт, ипчі. Ікі ипчі. Анартын ба? Я, мына пістің Лениннің чирінде пар килгезер бе? Я, андар чӧрҷебіс. Прай школадаң сығара экскурсия чӧргебіс. Мына пістің хор. Хайди адалҷаңзар? Пістің просто хор. Хор, я, народный хор. Мына струнный оркестр полған Юрий Яковлевичтің. Кемнер, только мына Витяны хазах тіҷеңнер. Кирбеҷеңнер. Витя Боргояков. Людмила кемнің? Самойловның апсағы. А ол тадар полған, я? Тадар чи, ӱйін Боргояков. Сокольниктің оолғы полған. Ну, ну, ну. Олар породалар ах олардың, я? Я. Ах кізілер хайдағ-да. Іҷезі украинка полған. А, всё равно смесь пар олардың, я? Я, украинка полған. А оларны сейчас оның 48-те, ниме, ол Бандералардың, ниме, чаалас, аның законник ағылған Еремеевич. Ага. Анартын ах килген пеер. Аның, я. И кем полған мында? Ӱс ипчі украинкалар полған. Рая Белтрекованың іҷезі Горбачева полған. Ол бабушка, тётя Клава тіҷең, Горбачев минің туғаным, наверное. Ол Горбачеваның палалары кем ам, тӧлі кем ам, ам пӱӱнгі кӱнде? Аның кем чоның, Вася чи, Рая Белтрекова полған, кем, агроном Вася чи. А ол агроном Васяның палалары пар ба пӱӱн? Пар, ниме, Асхыста тоғынча лицейде Ирина Васильевна, Идемешева. А позы Апчағы, нимеде, Люда Тыгдымаеваның, А, тогда Степнойда чуртааннар ба? Я, Степнойда че. Васяның. А Вася, аның іҷезі пол парча Горбачева, я? Я. Ваня пол парча. Ваня полған ещё. Вот. Чардыхти пол парча тадар ниместер, я? Я, метистер. Раяның хада 4 чыл пір койкада, односпальный койкада, педучилищеде чуртапчатханда. Односпальный койкада сигіс хыс мындағы комнатада чуртаҷаңмыс. Саңай килікілер ле чуртаазар пір комнатада. Я, иди чуртаабыс. Пір койкада чалғызаан ибде ӱгрен парғам за, заниматься поларға. Отбой пол парза, коридорзар стол сығарып алып, анаң заниматься полҷам. Педучилищеде ӱгренчеткенде. Анаң дядя Ваня сторож полған, андох коменданттың апчағы. Ол мағаа стол, ниме, турғыстырға полыс пирҷең, светтің ічікке. Анда задание ит полҷаң. А ол суулахха пірдее ниме ит полбаҷаң. А ибде іҷем светтің харанҷаң. Ӱзӱр, ам даа узубинчазың ма? А мин одеял алтынзар фонарик, ниме итіп ал. Анда книгалар хығырҷаң. Вот. Сірер институтта стипендия нинҷе алчазар? Мин пастағы курсха килгенде 200 салковай полған. А, сірерге 200, а піс педучилищеде 10 салковай алчабыс. Анаң... А халас нинҷе турҷаң? Халас 14 ахчаға алчабыс, 15 ахчаға алып алчабыс. А столовыйда, піске педучилищенің столовыйында халас бесплатный полҷаң. Столовыйда прай вазочкаларда халас. А ӱгре ниме, чай ахчаға, я? Ана ахчаға. Заварка кирек, сахарлығ кирек полза. А комнатада, ниме, пістің уғаа нығ группа полған. 25 кізі чуртаабыс. Кем, Лидия Фёдоровна физрук полған. Агния Фёдоровна, дядя Коля, тігдер Аршанов Серёжка полған, аның родной аҷазы ол. Агния Фёдоровна пеер килҷең, мамны уғаа мағаттанҷаң. Килзе, че кичееліг ӱгретіктің ме, кичееліг ӱгре, ӱнетін заказывать полҷаң. Чарба кичеедең тіккен перловканың. Вот, ӱнетін пеер килзе, привет читірерзің, іҷеңе тіҷең. Позы апчағыда Трояков полған. Агния Фёдоровна. Но кӧп кізіні ол ӱгреткен, я? А хайдағ, ниме? Научный тоғыстар ол пасталған, ам даа ӱгренчебіс аның тоғыстарына. Чӧлен. Уғаа хыйға кізі полған. А иптіг аалда пар, чичектер аарлирзар. Иди тіҷең. Хайда-да школазар сыныхтаанда пір ӱгретчі тың иди азағы кірліг полған ӱдігі, чичекке пазын ал, классар килче. Иди тіҷең. Ниме теені полча ол? Итектірче. Арыхтарға пазып ал. Классха кірчедер тіҷең. Чичектер хастырдың, чичектер тіҷең. Аның апсахтарыңны палалар ӱгредерзер тіпче полза. Иди тіп хырысчаң. О, матап хырысчаң ол, хыйға ӱгретчең. Киренҷі кире тоғын салған анда, я? Прай школаларда чӧрҷең. О, хатығ. Сыныхтаҷаң ба сірерді, хайди тоғыс апарчатханнарыңны? Я, прай, прай. Методиканы ол піске пирген. Методиканы. Я, я, я. А институттағы ӱгретчілер андағ методиканы пірдее пирбеендір. А олар пістің конспект хайди пазарға прай ӱгретчеңнер, прай нимені, от начала и конец. А позы ол хайдаң иди ӱгренмеген полҷаң? А позы ӱгренгенде чуртас ӱгреткен полар. А сірер андар парған, сірерні кӧрген уже улуғ частығ полған ма, чиит полған ма? 50 часха полған полар, наверное. Чиит полған. Пеер килзе, дядя Колязар килзӧк. Іҷең, Валечка, іҷең кӧче тік салтыр ба? Но, тіпчем. Анаң чӱгӱр пар килчем, аны огородтаң піди ле. Бойы чуртап чатхан турада, дядя Коля чуртаан, харындазы аның. А ниме, Туневче Тигдимаева полған ипчізі аның. Аршанның родной языктаң ӱгреткен мында. А сірер постарың пу турада хаҷаннаң сығара чуртап парчазар? Мында пастағызын чуртаан кем, Степан Семёныч. А ол кем полған? Угдыжеков. Угдыжеков? Я, Асхыста чуртапча. Амда? Я. А мында кем? Анфиса Ивановна, ипчізі спецшколада директор полған. А піс анаң хада педучилищені тоосхабыс. Хада, Физанаң хада. А Степан Семёныч мында русковед полған, и завуч полған, и хорда, ниме, оркестрдің ӱгреткен. Вот, оркестрде Степан Семёныч пастағы Албычаков нимелер, прай Степан Семёнычтың учениктері ол. Ам пенсияда, парализовать полып партыр. Сразу мында пастағы Тариканың пу саринда, пу чол кизірӧк сразу пастағы туразында. Анда чуртааннар. Ал мынартын парыбысханда сірер пеер кіріпчезер бе анаң? Антонина Андреевна, пая карточкада кӧрбедің бе? А, вот ол, ниме, чуртаан. Анаң мында батареялар полған. Пес чох полған. Батареяны ӱре, ниме, кӧрбинчезің ме, ӱре суғ тастирға кирек. Антонина Андреевна Вика хызынаң хада ла чуртаан. Анаң, а піс малосемейкада тігде чуртаабыс. Ниме, анаң малосемейкада чуртап. Семья, ниме, ікі палалығ, ниме, паза пістің печное отопление, пес полған, тура ортазында. Анаң, ниме, Антонина Андреевна суранған: «Пеер кӧзіңер, мин суғ тудып парим». Піс пеер кӧскенде, пастап ол тураны батареяларды тыхтатхабыс. Анаң, ниме, сағын полғабыс, тураны піди пес ортазынзар итібізерге. Алыстырыбысхабыс. Анаң Антонина Андреевна Асхыссар кӧзібіскен. Ол пастағы тураларда пу тігі сариндағы Чоғархы аалдағылар прай совхозта, колхозта тоғынған, совхозта тоғынған ипчілерді, кічіг тураҷахтарда чуртапчаң, прай андар кӧзіргеннер нооза. Кӧгіл, кайың нимелерді, паанҷах, прай пеер кӧзіскеннер олар. Мында чуртааннар. Вот. Малосемейка, ам ол табырахха пӱдірген туралар, и сухой штукатуркалығ полған нооза. Кӱскелер кистінде кір парҷаңнар. Советскийдегі, ол катоның хыриндағы пастағы туралар, ол ряд. Малосемейка чахтар пу. Я, малосемейкалар. Сірер анда чуртирға мағынғазар, я? Анда чуртаабыс. Анаң соонаң пеер кӧсчезер, я? Я, анаң Антонина Андреевна сурғанда, орнас полғабыс, ол анда чуртаан, піс мында, так. Вовиктең дее Вика мында тӧріпчелер бе, пу турада? Чох. Андох? Андох, анда. Олар мында килгенде, иккелең, о, хайдағ улуғ тура, чӱгӱр чӧрҷеңнер ещё. Ой. Конечно, комнаталар толдыра, я. Но, чӱгӱр чӧрҷеңнер. Ам тура даа азырт полбинчам. Кізі чалапчам. Давлением піди, ниме итчем, давлением кӧдірчем, за. Холларым тоғынмин. Кӧместең піди зарядка идерге кирек. О, піди кӧдірерге. Зарядка, кӱннің зарядка полча минің. Ниме, хозяйствомны кем кӧрер? Позым кӧрчем, зарядка кӱннің кӱн сӱре. Ағырзым даа Алёша кӧрче. Алёша, ам, чахсы ниме полбинча даа хайдаң. Одырчазың, а син хазыхтың чахсы ба ам? Мин ам тфу-тфу, тфу, идӧк оңарынчам. Кӧрчезер, уже интервьюлар ал чӧрчем кізілердең. Ну, а мин то хомай полған. 2 чыл паста чӧр полбаҷам че. Пу линиядаң, міне пу, мындағ нимедең пастырчалар. А пас полбаҷам. А нименің ӱчӱн іди пол парған сірернің? А, наверное, нервный. Нервный, чарабас нервничать поларға. Я, нервничать. Что чахсы сағынарға кирек исче. Я. Пичелінмеңер. А, пичел пос. Кемнің адын пирерге кирек полған пістің школаға? Ну, пістің школаға Антонина Павловна пирерге кирек полған. Айландырбаза оңдай пар полар на? Ну, айландырарға кирек. Пілбинчем. Підӧк халзын, я? Ой, пілбинчем. Алғыс ползын сірерге. Кӧк тайғалар, ах тасхыллар алып хығырча. Хаҷан даа мин ундутпаспын тӧреен чирімні. Чарых, чарых тӱстерімде аны кӧр турам. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайда сілігзің? Хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайда сілігзің? Хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Кӧк чирінде ӧскен чоным иптіг чуртапча. Хакасияда сабланча пурунғызынаң. Хайҷылар, тахпахчылар ойын салчалар. Пістің чуртасты кӧрерге сірер киліңер. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайда сілігзің? Хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайда сілігзің? Хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Тӧреен чирім, тӧс чирім,